Hello, everyone, and welcome back to the online screenings of the 6th Ujan International Documentary Film Festival, where today we're going to watch a film from Poland that is called Still Flying, directed by Mիրոսլավ Dembinski. The film itself had its world premiere in 2018, and since then it has traveled all over the globe, won several awards. And the director, Mիրոսլավ Dembinski, he has been making films since the late 80s, and he's not only a documentary filmmaker, but he is also a filmmaking teacher, and he currently teaches at Lodz. And before letting you all enjoy the film, I would like to ask Mr. Dembinski to introduce the film, say a few words to you before the screening, please. I'd like to introduce the film and invite everybody to watch it. The film is about very special man. This is a very old man, but he is a paraglider. It's extraordinary because if you have 93 years, you don't think about nothing else than drinking tea or lying in the bed, but my character dreams about flying. So let's watch how he managed in through his dreaming. Jaszczur na grapie mieszka w czeluści, no wiadomo przecież, ale to jest taka ciupinka, że rzeczywiście na 1,5 człowieka. Piękna rzecz, taki bananek.
Woda osobista. Go! Wszystko w porządku? Powtarzamy start. Powtarzamy start. To dobrze? Tak, wszystko dobrze, ja się po prostu potknęłem. Ale co, obtłukłeś się troszeczkę, czy nie? Nie? Zobacz, to czy gębę nie mam potłuczony. Jak... Nie. Nie widać nic tutaj? nie widać. To dobrze. Co robimy jeszcze raz, tak? Tak, powtarzamy z tego samego Dobra, miejsca. dobra. Daj mi rękę i mi troszeczkę podciągnij. To są jednak cholera te lata. Dobra, dobrze. Przesuniemy cię lekko w prawo, bo tu są skałki, żeby się nie zahaczyły linki. Żeby plecak nie poszedł. Go! No właśnie, no właśnie, no. Byłoby dobrze, gdyby stanęło. Wszyscy dobry! Bieg! Go! Lewa, lewa, Sylwestra, lewa, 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 lewa. Go, jazda! Hamuj! Hamuj! O! Dobra. Zawsze gdzieś ty tu wleciał. Taką dziurę. Uciekaj stąd. Uciekaj stąd, bo ci wiatr zdechnie. Coś podniosło, coś podniosło. O! O! Jeszcze lecimy. Jeszcze lecimy.
O tutaj. Pierwszy powód helikopterowy. Takie pierwsze helikoptery próbowali robić. A ten to jest taki prawie już jak twój. A ma 2 śmigła? 2 śmigła ma, ale takie dwułopatowe tylko. I to jest z 906 roku. Przeszło 100 lat temu. To jest dla mnie prościzna. No, udało się złożyć? Jeszcze ostatnie śmigło. Udało się. Udało się. Ale kółka nie ma jednego. Nie, wszystkie są. Wszystkie kółka. No to powinien dobrze stać, a może jakoś nie chce dobrze stać. A, no widzisz, bo teraz będzie dobrze stał. To trzeba blokadkę dać. Tak. Teraz będzie dobrze stał. O, widzisz? Jak się paralotnie leci. Ale ona ma napęd. Ta akurat nie ma napędu. A nie spada się, nie spada się. A wiesz dlaczego się nie spada? Dlatego, że powietrze się unosi. Czasem się unosi. Trzeba wyczuć, gdzie to powietrze się unosi. Czy tu, czy tam. Czy jeszcze gdzie indziej. Tam trzeba dolecieć i potem już się powietrze unosi. I razem z powietrzem unosi się paralotnia. Good. Good. Okay? Okay. Good. Very good. Very good. I have. No? Yeah. Yeah. Asakura. Tomorrow I fly. You fly tomorrow. Good. Relax.
pan na Olimp zmierza? Tak, Na tak, sam Olimp. Na sam Na sam Olimp? Olimp do samego Zeusa. Chcę się go uprosić, ażeby mi dał polatać. Polatać. Tutaj często takie loty mają miejsce, czy to jest jakby coś wyjątkowego? No w tym przypadku to jest coś zupełnie wyjątkowego, ażeby spróbować coś załatwić z panem Zeusem. Było już paru takich, co próbowali jakby Tak. się do niego wkraść. I różnie to się kończyło. Bo ja już ledwie No właśnie, dycham. no bo A raczej teraz- mało osób w wieku lat 80 zwyż takie rzeczy robi. Jak ja miałem 80, to ja byłem smarkacz To jeszcze. jest marka. No dobry. A pan mówił, że wcześniej jeszcze latał na szybowcach. A no latałem na szybowcach, Jak no ale to tam jest? o, to tych latałem na szybowcach? szybowcach od 46 roku już. Od 46. Ile wtedy Ale- miał pan lat, tak mniej więcej? Już miałem bardzo dużo. Już miałem bardzo dużo. O, to już miałem wtedy chyba, no 46, tak, to prawidłowo, to miałem 20. No to coś takiego jakby jak ja mniej więcej. Tak. Piękne odgłosy, piękne. Bardzo. Podejrzewam, że on nas wita. Trzeba się jakoś przed tym deszczem. Daj no mnie łapę. Opla. Tutaj widać całe, prawda? Tutaj masyw. Pięknie. Ale widok. Jak sobie myślę, wydaje się, że mam znajomych w moim wieku, którzy są starsi od pana. Na zasadzie, że oni już frajdy nie szukają. Oni tylko szukają takiego spokojnego życia na wygodnie. Ruszać się trzeba. Wiecie, trzeba. Bo kto się nie rusza, to przestaje. Zresztą w ogóle czym jest życie, samo pojęcie życia. No czym No jest? to jest ciągłe ruszanie się. Ciągły ruch. No bez ruchu to nie ma życia. Czy bezruch jakby to jest takie zamieranie, tak? Tak. Coś pomóc z tą czapką? Jakiś problem? I problemów zawsze jest mnóstwo. O, mucha siada. I jeszcze polatamy. Tak. O. No i mamy piękne słoneczko. Już widać startowisko. To jest to pole? To jest to pole startowe. To jest to słynne pole.
O, tu jeszcze jest kask. Kask, gdzieś ten kask jest? Gdzie jest kask? Gdzie jest kask? Teraz czekaj, teraz czy w kasku, czy jest wszystko, co było w kasku? No, Jest to jest wszystko. takie, wiesz, pomieszanie, że mnie szlak trafia. Jest wszystko? Bo potem się zgubi byle co. Gówno się zgubi i nie będzie można startować. Nie wiem, czy jest wszystko. A co powinno być w kasku? To, co ja włożyłem. Nie można tak. Każdy szczegół ma swoje znaczenie. Chodź, pomagier, chodź. Tu mi sprawdzisz wszystko, co jak jest. Tak. Za słabo. Bardziej do tyłu. No widzisz, wiatr już siada. Stój tam, podrzucisz go do góry. Już właśnie. Poszedł. Tak się patrzę na tego Giewonta. Tak. Tam rzeczywiście warto by kiedyś wystartować. No mi się tam bardzo marzyło. I marzy. Można alpejką, można go. Tak, tylko alpejką, prawda? Tak. Bo tak Podnieść, rozpędzić to nie ma co, podnieść, tylko tak, właśnie podnieść. alpejką, tak. Wtedy musiałby to silny wiatr być, Tak, żeby nas tak. szybko podniosło. No. I wtedy tutaj można byłoby może trzeba- lądować spokojnie, prawda? Trzeba wyczuć ten wiatr. Duży teren tu jest, to Tak. można byłoby może spróbujemy, co? O, kiedyś może i spróbujemy. Ja bardzo lubię, wiesz, ten szum, jak się lata, prawda? Tego wiatru, to super wygląda, prawda? W linkach świszcze. Jak ta pralotnia tak szumi, tak pracuje, nie? W linkach świszcze. To jak to było z tym Mańkowskim? Gdzieście się spotkali z Mańkowskim? No ja spotkałem go w wojsku. W wojsku. W 6. Dywizji Powietrzno-Desantowej. Oni mi umożliwili też latanie. To jest zakonnik, to tak nie ma wiele możliwości takich. Kupi sprzęt, prawda? To jeszcze zakonnikiem wtedy nie byłeś. Nie, byłem w zakonniku A, już? już.
Jestem już. już zakonnikiem od 85 roku. O, Tylko, że w 2000 roku zacząłem latać na pralotni. No ale bardzo fajnie się lata, prawda? Jest człowiek taki wolny. Czuje się wolność. No to wiesz, właściwie to nie tyle chodzi o wolność, ile latać trzeba, bo nikt tego za ciebie nie zrobi. No, ale też inny świat wygląda z góry, prawda? Do komina można zajrzeć i powąchać, co kto gotuje. Nieraz jak mnie tak wyniosło wysoko, to mówią tak, o, brat Serafin ma względu u Pana Boga, u szefa. Wiesz co, Janusz, ja ostatnio też się bardzo nad tym zastanawiam, nad życiem, nad przyszłym, dlatego że ponad 10 lat temu zacząłem chorować, wykryto mnie No, nowotwór. słyszałem to. Nie dawali mi w ogóle szansy. Byłem, już na lekarze już nie chcieli w ogóle mnie nadleczyć. Byłem, jakby powiedzieć, Skazany na odlot. na odlot, tak. Może to ująłeś. Ja tutaj często chodzę, wiesz, tak sobie kontempluję tutaj koło właśnie chodnika. I to tak mnie jakby wzmacnia psychicznie, fizycznie. Co tam trzeba ze sobą wziąć na górę? Gdzie? Chyba nic. Do nieba. Do nieba, a chyba nic. Dobre czyny, miłość do drugiego człowieka. No, przychodzi mi taka refleksja, Tak. Co dalej. Ale wiesz co, ja tak pomyślałem, że nawet jak człowiek umrze, to Kiedyś musi, ale... też polecimy. No polecimy. Polecimy. To będzie naprawdę lot, piękny lot ku światłości, ku Bogu. Nie można jeszcze na wyżej, nie? Nie można wyżej i nie ma sensu, bo oni tylko wiesz. A w ogóle Piotrusiu. Co tam? Ja mam takie No bardzo dobrze. takie Wyczep. zwolnienie. Bardzo dobry wyczep. Dobry. Może być. Wiesz, tu będzie więcej miejsca. Tak. Ten. Tak. To na Olimpię tak pewnie żeś Tak. zaplątał. Muszę sobie
poprzypominać, co się tutaj dzieje, jak się tutaj wszystko... To najlepiej załóż na siebie i zaraz popróbujemy. Właśnie chcę się poprosić. Odwróć się troszkę do mnie. Weź. Siadaj. Jak siedzisz? Równo masz? Tak, jest ok. No tu wiesz, Marek może wymagać, żebyś się okazał uprawnieniami. Proszę bardzo, No o to chodzi. proszę bardzo, Masz uprawnienia. proszę bardzo. Może wymagać. I to dożywotnie i ponadto. Cały czas do góry latam. Spójrz na rękaw, bo mam w tej chwili jak... Bo my jeszcze w trybie tutaj, jeszcze rejestracji. Słuchaj, Janusz, to by wypadało, żebyś ty widział, bo będziesz widział wysokość. Wiesz, że ma być 300. No to ciągnijcie wyżej. A to nie ciągnijcie wyżej, to ja z ziemi przecież nie ocenię, na jakiej ty wysokości, około. A tak naprawdę wysokość to ty będziesz znał, ty będziesz wiedział. Zobacz, ja ci pokażę tutaj. Ciągnijcie tyle, ile się da. No tak będziemy, ale jak cię wyciągniemy na 297, to 3 metry musisz dorobić sam. To będę płakał. Nie będziesz płakał, masz sam dorobić. Tak jak robiłeś to w basano. Tu będziesz miał wznoszenie, tu opadanie. Zobaczysz 300, jesteś wolny. Jak będziesz wyciągnięty do 250, to niestety nie ma lekko. 50 sam musisz zrobić po wyczepie. Znaleźć noszenie, kominek. O, znaleźć noszenie. Tutaj, dzisiaj kominek znaleźć. No wiesz, Dzisiaj. łatwo nie jest. No. Nie jest łatwo. No nie jest łatwo. Gdzie robimy start? Wszystko dobrze, ale ten wiatr to jest trochę boczny. No, oni się tak ustawiają do wiatru, wiesz, żeby tak jakoś... No i tak, Adam, przypinamy na razie Janusza, ale jeszcze chwilkę poczekamy, żeby troszeczkę chociaż lekki wiaterek się ruszył. Wyciągarkowy mówi, kiedy się wyczepiać, da ci luz na linię, Tak. przełóż sobie sterówkę lewą do prawej i dopiero pociągnij. O, Poprawię ci wariometr jeszcze tylko, bo ci znowu zjechał, wiesz? silny go. Dobra. Będzie leciał Janusz, pilot gotów, podczepienie sprawdzone, pal silnik. Pilot gotów. Jazda, jazda, jazda. Jazda. Wchodzisz, wnosisz, czyste! Lewo troszkę. Niech odpuści prawą. Odpuść Janusz, odpuść. Lewa, dobrze? Bardzo dobrze Janusz. Wyczepiaj linę. Janusz, Wyczep. Janusz na linię. Janusz, wycep linę. Prawa. Poszła! No, kręć! Jedziemy! Ale farciarz skubany!
No pięknie, gratuluję. No stary parciarz jesteś, nie z tej ziemi. No chyba się polata. Nareszcie się polata. Janusz, ja wiem, że ty szukasz noszeń i robisz to, co trzeba, ale pamiętaj o tym, żebyś lądował u nas na lotnisku, tak? Oczywiście. Tak kombinuj, żebyś doleciał do lotniska. Jest okej. Powiedz mi, jaką masz wysokość? Spójrz na wariometr i jak zobaczysz, to zobacz, jaka jest to cyferka. Co to pokazuje? Nie bardzo widzę ją. Okej, dobra, nie ma sprawy. On wszystko rejestruje, odczytamy na ziemi. Ale rekord masz, Janusz, w kieszeni, na bank powyżej 300 metrów. Miroslav, as I understand, and correct me if I'm wrong, this is
sort of the continuation of an earlier film you have made about Janusz Orlowski called Grandpa in 2005. What made you kind of revisit him, and are you planning to revisit him again in the future? It was a very strange situation because when I made film called Grandpa, the character Janusz Orlowski has 80 years old. He was in those times he was the oldest paraglider in the world. So I made the film how he managed to fly in this very old age, but I think everything I said about him, about the situation in this film. It was 15 years ago, but Janusz Orlowski, Grandpa, his name is ÞՌČΟՒՄ, it's Polish, his nickname. He was still flying. After 5 years, after 6 years, we were meeting in cafe, drinking coffee, and he said, you should make another film because I'm still flying. I have no 80 years, I have 85 years, 86 years, and it's extraordinary, but you should make the film. I have no idea, and of course no money to make another film about the same character and the same subject. And I tried to explain him that in television they have one film about him who is flying in the very old age. But one time he said, if you have money problem, I'm a rather poor man, I have no extra expenses, and put the envelope with some money on the table. It was me so heart touching that he give me his retirement, his pay for retirement, that of course I returned him the envelope, but I promised him to do all my best to find the possibility to make another film about him. 1 year ago, ÞՌČΟՒՄ died, and he changed to the space without gravity, but I'm sure that he is flying above our heads, and he can see what we're doing on the earth. Yeah. Why do you think he so adamantly wanted you to make another film about himself? Was this vanity speaking, or maybe he was like coming to terms with his exceptionality? He was from his point of view, it was very natural. He is flying, it's extraordinary, and I as a director, documentary director, who has to say through, I have to filming him. But from my point of view, it was kind of problem during the first film. It was some contradiction between me and him. He tried, I was trying to find every obstacles, every difficulties with his flying. He's very old, 80 years, and he very often fall down and
have a lot of natural problems. It's a very difficult sport for the young, healthy people, but for the small 80 years old man, it's much more difficult. And I try to describe in the film all these difficulties, and in the end, I would like to show that he overcome this. He managed to fly, and after seeing a lot of difficulties, and finally the flight in the freedom, it was very emotional moment for the audience and for everybody. But ÞՌČΟՒՄ have a completely different point of view. He would like to show only the end, only the moment when he is flying. And he tried to hide every problems. He turning out, he was in contradiction with me. And after the film, he said he is catching only when I make some obstacle. And to be honest with him, it was kind of a compromise between him and me. I show only a part of problems during the preparation before flight, but we still friends after first film. But making the new film, that after 10 years more, it's 14 years later after first film, I hope I can show more problems. He was 14 years older than before. The problems were much more. But the position of ÞՌČΟՒՄ was the same. He tried to hide every problems and only be on the screen as a hero, as a big man who can fly. So we again fighting each other what should be on the screen, and the compromise between him and me was very difficult. Even in the editing room, he tried to put out some scenes where he was very weak, and only the scenes where he's in good shape. Yeah. So I wanted to ask you, how do you yourself perceive Grandpa? Because in the film, I personally can see 2 points of view. One is that he is really a hero in a way, because he's overcoming his old age and doing things that even I wouldn't be courageous enough to do. But maybe there is also a second point of view, that he is cannot come to terms with his old age, and he is kind of desperately trying to grapple on to life by doing these sorts of things. Yes. What is your personal perception of him as a person? Yes, of course. From the idea, the artistic point of view, it was kind of only of metaphor. The flying is only the metaphor of real life. It's very similar, like in the novel made by Hemingway, The Old Man and the Sea. It's a very, of course, the novel of Hemingway is very simple, and the situation is very similar when the old fisherman tried to catch his last fish, and he fighting with them, and this is story not about fishing. Yeah, it's about life. It's this
is problem everybody, not only flyers or fishermen. And the describing situation of pressure, I try to build the metaphor for everybody. Everybody has his own life, and the problems with time who is went, yeah, and I feel I feel much stronger connection with pressure situation because I'm older and older, and of course not so old like pressure, but each time I feel closer to him. But the direction of time is for everybody is the same, and even if you're very young, you can understand the position of passing time and the situation. You have to do something with your life. Yeah, it's universal problem, not only pressure problem. I think it's a problem of everybody. I also wanted to ask you, since you teach now in Lodz, I wanted to ask you, can you talk a bit about the Lodz Film School and what you do specifically and how you train your students? Because in Armenia, the film education is has problems, to say the least, and I'm always interested in hearing other people's experiences in order to improve what we have here. I started teaching in Lodz Film School just after finished this school as a student. So I teach for last 30 years. And I'm teaching the documentary film, directing of documentary film, and I try to give my students a special point of view on reality, which I take from my professor, from Kazimierz Karabasz, Marcel Łoziński, and many others Polish documentary filmmakers who have who worked during the communist period in Poland, but can save independence of watching the reality. And find the way to say the truth to the audience, even problems with censorship and others. But this very special watching approach to reality and describing it in film is the kind of Polish film of documentary filmmaking. So I strongly believe that I belong to this Polish school of documentary filmmaking, and I try to give my students the same point of view. But me and my colleagues, Polish documentary filmmakers, try to export this way of filming, way of thinking about documentary, even in Erevan, even in Armenia. We make a workshop, a series of workshops all over the world called the title, it was Dusk Till Dawn, I think. Yes, Work from Dawn Till Dusk. And in 2013, I think we was in Erevan, and we met a lot of very interesting, very talented young filmmakers from Armenia.
and they made short etudes, and the collection of the etude described the Erevan from dawn till dusk. It's very interesting, and still today I remember one scene from this film when the very old man put the cover on his wife very carefully and with the laugh, and it was very touching situation. And then another one very funny situation was then when the crane operator, the building crane operator, work with this hook on the end and took this hook on the horizon, and on the horizon was the holy mountain of the Armenian people, Ararat. He catch Ararat and changed to the border to the Armenian side. It was very metaphoric, very funny, and very touching as well. It was the very simple short scene from the film, but I remember it after more than 10 years when it was shooting. Yeah. Actually, one of the organizers of this festival, my good friend and colleague, also participated in that workshop. He made the scene with the bus driver, if you remember it. So. Yes, I remember. It's a small bus driver, very specific man. Yes, exactly. And I remember, of course, the director of Erevan school. He died unfortunately, but he was very friendly and very helpful with us. Mazmanyan, Armen Mazmanyan. Yes, exactly. And I can say he was a friend of us, and we have strong feeling during this workshop. Yeah. Well, Miroslav, thank you very much for having the time to talk to us, to our audience. It was my pleasure. Please don't forget about us, and if with your new films, send them to us. We'll be more than happy to watch them. I hope the time coronavirus will end soon and we can meet each other, not only the small frames with this internet, but we can touch each other in a reality. It's my dream. Thank you. Thank you. Thanks a lot. Bye. Մեր հաջորդ ֆիլմը կոչվում է Ես դեռ թռչում եմ, ընդ որում ոչ միայն ուղղակի ես դեռ թռչում եմ, այլ հենց ես դեռ թռչում եմ բազմակետ։ Եվ ռեժիսորը Միրոսլավ Դեմբինսկին է, ով արդեն 40 տարի է շատ բավականին հեղինակավոր լեհ կինովավերագրող է, Լոձի կինոդպրոցում դաս է տալին, այսինքն նաև շատ վաստակավոր մանկավարժ է այդ առումով, ու մեր ծրագրում կա նաև նրա ոչ պաշտոնական աշակերտներից մեկի ֆիլմը, Անդրեյ Կուցիլայի ամփոփում ֆիլմը, որին կանդրադառնանք հետո, բայց սա մի ֆիլմ է, շատ էլի մետաֆորիկ ֆիլմ է, մի ծեր մարդու մասին, ում մականունը ուղղակի պապ է, ով 70 ու հետո նաև 90 տարեկանում չհամակերպվելով ծերության հետ, կամ հայրեն ասած պարաշուտ է։ Հետո բարձրանում է Օլիմպոսը, Օլիմպոսից է թռնում եւ այլն եւ այլն։ Ու ամեն անգամ նոր ռեկորդներ է սահմանում Գինեսի գրքում։ Սկսենք ձեզնից տոնուզակ։ Գիտեք ինչ, այս ֆիլմի մասին ես երկակի կարծիք ունեմ եւ չեմ կարողանում որոշվել, որտեղ ֆիլմը նայում ես մեծ հետաքրքրությամբ, չի ձանձրացնում, հետաքրքիր է ամեն ինչը, բայց ինքը հերոսը
մի կողմից այդ ընդհանրացված բանը կա, որ մարդը միջև վերջ պայքարում է, հա, իր լինելու համար։ Մյուս կողմից իմ մոտ ամենայն դեպս սիմպաթիաներ չի առաջացնում այս մարդը։ Մտածում ես, ինչի ես տենց կպունում, ինչի ես տենց բանանում, մեկը գնալու ես, ես սենց որ թռար, միջև ուր պիտի թռնես, կամ, չգիտեմ, հոգու թռիչքի մասին մտածի, ոչ թե ֆիզիկապես, հասկանում եք, համ խղճում ես այդ մարդուն, որ տենց զորով հազիվ հազ սենց վազում է, ենել երկու քալ չի կարա վազի, բայց թռնում է։ Բայց հոգու թռիչքը փող կապակցված չի այս ֆիզիկական թռիչքի հետ։ Չէ, այդ ու այդ Արտուրը ասեց մետաֆորիկ, ես մետաֆորա չեմ տենում, կամ եթե կա դա մետաֆորա չի, դա չգիտեմ, ինձ համար դա մետաֆորա չի, շատ միանշանակ բան է։ Ում համար է մետաֆորիկ։ Այնտեղ մի պահ կար մետաֆորի, հենց թռիչքը հայր Սերաֆին էր, չէ, ոնց որ Սերաֆ, որը ասում է, որ մահը նույնպես թռիչք է, այստեղ է ինքը փորձում ձգտում մետաֆորի, որ մահը նույն թռիչքն է, ես 10 տարի առաջ ինձ դիագնոզ դրեցին, որ ռակում եմ, քաղցկեղում եմ ու հույս չեն տալիս բժիշկները, բայց ես 10 տարի է դեռ կա, ու դա նույն թռիչքն է, մահը, կարծես թե այդ ձեր մտքերն է այստեղ շարունակում, որից որ մի ասեցիր, մահը նույն թռիչքն է, դու չգիտես հետո ինչ կլինի, բայց թռիչքն է, ու հետո անմիջապես դրանից հետո նաև հումորի տար կար, որ անմիջապես դրանից հետո տալիս է, որ հայր Սերաֆը մահացավ 54 տարեկան, իսկ բանը պապիկը 91 տարեկան է և փորձում է նոր ռեկորդ սահմանել։ Այդ առումով առհասարակ ինձ որտեղ հումոր կա, ինձ դուր է գալիս, իսկ այստեղ մի բան էլ կար, որ չգիտեմ, միանշանակ կարելի է նորից չընդունել, տեսեք, մենք նոր խոսում էինք բաների, հա, նյութի հետ աշխատանքի ձևերի մասին ու կամա շոշափեցինք այն խնդիրը, թե վավերագրությունը ինչ է, դա ինչ որ սառը հայացք է եւ փորձ այնուամենայնիվ վավերագրել այն, ինչը տեսնում ես, թե դա հեղինակային մոտեցում է, այս պարագայում հստակ կար կոնվենցիոնալ կինոյի տարերկային, հստակ կար դրամատուրգիա, որով կառուցված էր ամեն ինչը, այսինքն պապիկը սկզբից գնաց ընկավ, երկրորդ անգամ գնաց, այսինքն սասպենս ստեղծելու հստակ նույնիսկ ես կասեի հոլիվուդյան պրիոմներ կային այստեղ կիրառված, այդ առումով մի քիչ վավերագրություն որպես ինքը շատերը համարում են թույլ, ես այդքան թույլ չեմ համարում, ամեն դեպքում եթե հանդիսատեսի համար է արված, ինչի չէ։ Ես էլ եմ այս ֆիլմը հավանում, բայց միակ բանը, որ ես միջև վերջ այս հերոսին, ես գտնում եմ, որ ֆիլմի հերոսին հենց այդ հանդիսատեսին կապելու բաներից մեկը սիրելն է։ Ով ուզում է լինի հերոսը, գող լինի, ավազակ լինի, դու պիտի նրան սիրես, որտեղ եթե չսիրես, Ոչ փոխադարձ է, երևի ուզում եք ասեք։ Միակողմանի կլինի։ Չէ, ես նրա հետ չեմ կարող բան լինել, սա գիրժվանի։ Ապրոմակցում։ Իսկ եթե դա չեղավ, ֆիլմը ինձ ոչինչ չի տա, ես պիտի մտնեմ, ես պիտի իր կյանքով ապրեմ, պիտի իրանով ինքը ես դառնամ, որպեսզի այդ կյանքի փորձը, հերոսի կյանքի փորձը դառնա իմ անձնական կյանքի փորձը։ Հենց արվեստի ազդեցության ուժը դրա մեջ է, որ այն ինչ որ ես չեմ տեսել կյանքում, տենում եմ կինոյում կամ գրքում ու սա դառնում է իմ կյանքի փորձը։ Սա է ուժը։ Այս հերոսին ես չկարողացա միջև վերջ սիրեմ, որտեղ վատնող բան կար այս իր սենց կյանքին կպնելու էլ է։ Ինձ թվում է այդ տարիքում մարդ պիտի մի քիչ ավելի մետաֆիզիկ լինի, պիտի ավելի ուրիշ հերոսություններ անի։ Ասա Սարադեջան։ Այս
Ֆիլմը պատկերային առումով ճիշտ է, ասենց կանխատեսելի է, ասենք կադրերը, ինչ որ զարմանալի կադրեր չկա, երևի ինչ որ խախտում կա, այդտենա որ կամերան դրած է երևի այդ մարդու վրա է, չէ՞, ոնց որ կամերան դրած մի թռչելու պահին։ Այստեղ ուզենայի ասել իմ ասոցիացիաների մասին, որ չգիտեմ, երևի նա է պատճառը, որ դուք ընտրում եք այդ ֆիլմերը, շատ իրոք կապ ունեն այս ֆիլմերը իրար հետ։ Օրինակ, ասենք այդ իմ ցավը իմն է ֆիլմը կամ այս որ նայեցինք այսօր այդ ֆիլմը ամփոփումը, հա, ասենք խոսում է մարդու հիմնարար ինչ որ մի հատ ենթագիտակցական կամ չգիտեմ նստած ինչ որ մի գաղափարի մասին, ասենք թռիչքը, թեխի է մարդը ուզում թռնի, թռչի։ Կամ ծովը հոգում ֆիլմը, եթե հիշում եք, հա, որ այդ պատկերացնում է, թե ինքը ոնց է իր հաճակալից դուրս գալի ու թռնում է այդ նեսունդորմայի տակ սարերի վրայով, բան։ Ոնց որ այս 3 ֆիլմը մի տեսակ, ասենք իմ ցավի մեջ դուրս է գալի, հետո այդ ծերուկը խոսում է, որ ես թռչում եմ երազի մեջ, ինչ որ տաճարի վրա եմ կանգնում, ամբողջ սարերի վրա թռչում եմ, իսկ պապը ոնց որ ավելի ռեալիստական, տեսակ ես թռա, ունդեղ կա մի հատ պահ, որը հղում է անում հենց հունական դիցաբանություն Օլիմպոսը, չգիտեմ, ռեժիսոր կամ պապը միտումնավոր է դա արել թե չէ, բայց այդ կապը կա նաև Իկարի հետ։ Իկարը, որ հունական դիցաբանության մեջ, որ թռչում է ու դրամատիկ ավարտ անում այդ պատմության մեջ, երևի հենց այդ պահից դիտողի մոտ, եթե ասոցիացիաները առաջանա իր մոտ, սկսում է արդեն այդ սպասումը, թե ինչ է կատարվելու։ Արդյոք անկում կլինի, թե ոչ։ Ճիշտ է, վերջում սպասում ես, որ կլինի, ու ինքը սենց երջանի, կամ կմահանա, կամ կլինի, կամ ինչ-որ բան, բայց չի լինում։ Բայց ընդհանուր ես չեմ տեսնում, թե ինչի պետք է այդպես մարդը խնդիրներ ունեն նրա հետ, որ պապիկը ուզում է թռչի։ Ամեն մեկը կերտում է իր իմաստները կյանքի, տարբեր էտապներում տարբեր։ Հիմա ասենք այս մարդը դիագնոզ ունի բան, բայց իրան դուր է գալիս նոր բաներ սահմանել։ Մեկը տանում է հոգևոր ձևով, մեկը անում է ինչ ձևով։ Ինձ թվում է, որ ռեժիսորի կողմից համենայնպես չկա այդպես միանշանակ բացասական կամ ինչ որ վերաբերմունք։ Սա կլասիկ բան է, էլի փորձեց չստացվեց, էլի կլինես you can do it, բան սպորտային ինչ որ բան է։ Դե երկար տևողություն ունի։ Զայնեմ ու ասեմ, որ իմ խոսքը ուղղակի կիսատ մնաց, մոռացա ասեմ, որ կարող է լինի նաև հակառակ կողմը, դրա համար եմ ասում, ես sense բանի մեջ եմ, որ սա հերոս մարդ է։ Ստվում է այդտեղ լավ ծիծաղելու առիթներ եղավ, ու մտածում ես, որ այս մարդը չկարողանում քայլի, մեկը ուզում է թռնի, ինքը անհամատեղելի է բան, ու ֆիլմի բանից շատ շահեկան է, որ այս պարադոքսալ վիճակի մեջ ու մեկը էքստրիմ է, այդ սպորտը։ Ու համաձայն եմ պարոն Զաքարյանի հետ, որ հնարավոր չի, ասենք, համակրանք բան լինի, բայց այտենց ուժել չկա, այսինքն ուժել չի տալիս ֆիլմը, պրոստո ամեն վարկյան շունչը պահած մտածում ես հանկարծ մի բան չլինի, ես մտածում Молодец, это оператор ռեժիսորի, որ բան են, սառնասիրտ սպասում է, թե ինչ էր, որ հիմա փրկարարի դեր են տանելու, թե նկարելու են այս մարդուն, ես օրինակ չեմ կարող, տենց է փորձանք ալ։ Հասկացան, որ իրան այնտեղ ավելի կոմֆորտն է, քան թե քայլել։ Անվերջ կարելի է նշել, որ իր տրեյների հետ պարապում է, այդ որ բացաթողում արդեն թռնելու վրա է տրեյները վերջին պահին պրտնում է։ Ու այդ մի 5 րոպե տևում է այդպես անը, բայց չես օգնում էլի։ Ես մտածում էի չափազանցրեց այնտեղ, որ գրես 10 տարի հետո, բայց դեմքից տեսա, որ չէ, լավ մեծացել էր, էլի։ Հիմա մի 20 տարվա ընթացքում է նկարվել։ Հենց էդ էլ է, էլի հետաքրքիր դառնում։ Սա ոնց որ մի ֆիլմի շարունակությունն է, էլի, մի ֆիլմ ունի 2004 թվականին, որտեղ այս ֆիլմի առաջին 10 րոպեվա կադրերն են, ամբողջությամբ այդ դրա մասին է, բայց քանի որ պապը չի հանձնվել, 10 տարի հետո, 15 տարի հետո էլ նույն բանը։ Սերիալ է դառնում էլի։ Երկրորդ սերիալն է, էլի, ըստ էության, որի մեջ առաջինի կա, էլի, ավելի ամփոփված տարբերակն է։ Ու ինձ թվում է, այստեղ ոչ թե այդ ֆիլմը տալիս է քեզ են, որ դու մեծարացակ, դու էլ կարող ես թռնել, այլ ընդհակառակը, վախենալու է, որ դու չգնաս այդ սպորտային հարկած։ Իսկ հոգևոր թռիչքի սիմվոլը կարծում եմ հոգևորականի ներկայությունն է այդտեղ, երևի։
Դե եթե իհարկե դա շատ պրիմիտիվ է։ Շատ պրիմիտիվ է եթե ջարդվես ուղղակի բախտել։ ու այդ կտորը հաստատ դրա համար է այդ մենք ենք ուզում ջարդել։ Պրիմիտիվ է, հա։ Այնտեղ մի պահ էլ կար, իհարկե, որ անցում էր, այնտեղ իր թորնիկներով էր մի երեխայի հետերն առաջին հատվածում, երկրորդ հատվածում արդեն որ ցույց էր տալիս այդ հոգևորականին, իհարկե այդպես չի բանով պատմությամբ, բայց տպավորություն էր, ոնց որ այդ թորնիկը արդեն մեծացած դարձած լինի, այդ հասակի դարձած լինի, ինքը դեռ շարունակում է թռնել։